Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terutama Masjid Aceh yang tanyoe banggakan dan di seluruh Aceh. Lôn neuk tanyong mantong pat beda, karena setiap geutanyoe masuk di masjid nyoe tertulis di pintu gerbang, kawasan wajib berbusana muslim dan muslimah. Jadi, siapa saja yang masuk ke masjid, itu tandanya modalnya cukup dengan berbusana muslim dan muslimah. Karena lôn pernah di masjid negara Malaysia, lôn kalon turis-turis nyang troh u dalam perkarangan masjid, apabila neuk tamong dalam masjid, tinggai mantong dibagi-bagi busana muslim atau busana yang tertutup aurat dari ujung ôk sampai ke ujung kaki, walaupun dia di luar memakai rok mini. Itu orang luar. Jadi diizinkan masuk dengan tertutup aurat. Jadi nyang peureulée lôn tanyong bak tu, peu kheueh ureuëng-ureuëng luwa nyang jak keunoe u Aceh ka jikalon tulisan cuma berbusana muslim, tinggai jak bloe mantong pakaian jitamong u dalam masjid dengan bebas foto-foto ataupun peue nyang galak-galak droe rawon, karena pulo masjid nyang bersejarah. Nyan mantong peureulée nyang lôn tanyong, pakiban huköm jih kira-kira jeuet lagée nyan tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe payah tanyong bak ureuëng peubuet, bèk ban tanyong bak tu. Lam Al-Quran ka geupeugah, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Tolong menolonglah di atas kebaikan dan ketakwaan. Pertama, phon tulông peugah, phon tulông tuléh lé. Kawasan busana muslimah. Hai nyang taanggaplah kebaikan. Ka geutulông tuléh. Tapi han sép ngon tulông tuléh. Tulông peugah lom. Sabab hana geubaca mandum. Óh lheueh nyan watée tulông bak peubuet lom saboh teuk. Hai gob hana imé pakaian nyan. Bloe lah pakaian, seudia jok, nyan tulông buet geuh lom. Bèk peugah-peugah tok. Nyan barô sempurna, kan? Ha, nyang gèt kiban, nyang beuna meulée, lheueh peugah. Peue tulông peugah, lheueh nyan tulông peubuet. Phon tulông tuléh, lheueh nyan tulông peugah, lheueh nyan tulông peubuet, meutulông-tulông. Ha, cuma meunoe nyang bèk lé ureuëng tanyong hana ureuëng jaweueb. Tanyong-tanyong, "Nyan pakon meunan, nyan pakon meunan?" Nyang ureuëng nyang deungoe pih geutanyong, "Pakon meunan?" Mandum-mandum teumanyong. Nyoe nyang peureulée tanyoe jaweueb siat. Droe na péng, nak bloe siat. Droe na saboh pakaian na péng, nak bloe siat. Tu jeuet bagi-bagi. Bèk tapreh. Nyoe uroe nyoe ka lheueh preh-preh. Ladôm trok bak ureuëng khanduri mulod geupreh bak peumeurintah leumo. Keuneuk leubuet gobnyan pajan geusie leumo. Keuneuk leubuet tatamong syeuruga, tamong peumeurintah hana tamong droe. Nyoe, tanyoe peubuet sie ubé ék droe, ureuëng nyang rayeuk ék peubuet beurayeuk. Ha, jadi saling bantu membantu, tolong menolong. Ha, cuman untuk ata nyan, ngon tanyong nyan supaya mangat geutingat. Ukeue kiban cara beuleubeh rapi lom. Ha, bèk lheueh tayue gob, ipike mana muslimah, meuiteu'oh tan busana muslimah jih, peue kiban lé busana muslimah. Nyan bak iteu'oh jok nyang meunoe nyang muslimah. Ha, bak lagèe awak nyoe, lheueh sôk cadar, iyup lagèe kon, bulat iyup ideh. Cadar ke? Diperiksa cadar ke? Ha, iyup meukulah-kulah aju lagèe biasa. Ha. Tu, lagèe jih, lagèe ureueng jih. Ya teuh paih, iyup hana paih kan? Ya teuh bajèe jah na, dasi na, iyup leuweue tan, beukiban. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, syedara lôn mandum nyang na di seluruh pelosok dunia, pat mantong droeneuh, bèk tuwoe neukalon di Adara TV, karena video-video yang paling bermanfaat akan geuupload dalam video nyan. Ya, takalon bersama. Lôn tuan, apa geunsée mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.